cari volume damper buat proyek? Tenang, kita ready stock. Volume damper penting untuk balancing airflow di ducting, biar setiap ruangan dapat udara yang pas dan nggak over atau nggak kurang. Ukuran tersedia mulai dari 25 x 50 cm, 25 x 20 cm, 20 x 20 cm, 32 x 20 cm, dan 35 x 35 cm. Material kuat, siap kirim ke seluruh Indonesia. Jangan tunggu proyek telat karena material kosong. Volume damper kita ready stock dan siap kirim. DM kita sekarang untuk konsultasi dan pemesanan.